Hallelujah. Hallelujah. Tuni tuchun caan zongah amah thangṭhat kho dingin damnak caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla in thangṭhatnak kan neih hlan ah keimah thlacamnak ka hun nei ta lai. Thlacam hna usih. Ka Pa, na min kan thangṭhat sunpar le ngannak vialte na ta si dih ko seh. Nihin caan zongah nangmah thangṭhat kho dingin lam na kan hruai, damnak na kan pek kan i lawm tuk. Ka Pa, tuni caan zongah thla in nangmah kan thangṭhat ṭhan cang lai. Kan chambaunak, kan tlamtlin lonak, kan sualnak, kan palhnak vialte Jesuh Khrih nih min rak kan ngaithiam ṭhan law, tuni nangmah kan thangṭhatnak thawngin ka Pa, na bia in siseh, taksa thinlung thlarau in Bawipa hlawknak tampi kan hmuh khawhnak hna na thianghlau ṭhawnnak cu kan cungah i phuang ṭhan ko. Ka Pa, zeizong te cungah na sinah lawmhnak bia chim in Jesuh Khrih na min hlan cempa Pathian nung. Amen. Bawipa thangṭhat dingin kan zapi tein kan umnak hmun hun dir cio hna usih law Psalm number 103 22 chung cun zeidah kan hmuh ti si ahcun a sermi thil vialte hna a pennak chung hmun zakip ah Bawipa cu thangṭhat tuah u maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah tiah kan hmuh bantukin tuni caan zongah a sermi a sunpar a langhter dingmi fanu fapa nangmah le keimah nih kan thinlung dihlak in tuni zong Bawipa thangṭhat dingin Bawi Khrih min in kan sawm ṭhan hna. Holh in ka chim kho lo tin Pathian kan thangṭhat ṭhan hna lai. Kan zapi tein zapei bengh bun Bawipa kan thangṭhat hna la mu. Jesuh keimah a ka dawt caah. Jesuh keimah a ka dawt caah. Vailamtahnak kha a huat cang. Keimah tlanhnak a dawtnak kha a huat. ti. Jesuh Khrih ngeih lo ahhin cun Pa sinah phanh khawh a si lo. Vawlei cung chaw le va zeizong vialte nakin kan herh bikmi cu Jesuh Khrih ngeih hi a si. Jesuh Khrih na ngeih lo ahcun Pa sin na phan kho lai lo. Cucaah cun zeidang vialte nakin ngeih lo a ṭha lo hrimhrimmi cu Jesuh Khrih hi a si. Tuni caan zongah ngeih lo awk ṭha lo Jesuh in Bawipa thangṭhat ṭhan hna u sih. Jesuh a zungzal in dawtu. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak, kei ka ca ṭhawnnak. Minung sinak a si khawh lomi vialte. Minung sinak in si khawh lomi vialte, kan Bawi Jesuh hmai ah Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngeih lo awk ṭha lo Jesuh. Ngeih lo awk ṭha lo Jesuh. Lam le biatak le nunnak. Zeizong a sertu, zeizong te ngeitu. Keimah lei ah na ṭan ahcun kan dawtnak a tlamtling cang. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah ke ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu. Jesuh a zungzal in dawtu, a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik. Jesuh kei caah ṭha bik, tahchun ding um lo na dawtnak, kei ka ca ṭhawnnak. Minung sinak a si kho lomi vialte zong. Minung sinak in si kho lomi vialte, kan Bawi Jesuh hmai ah cun. Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngeih lo awk ṭha lo Jesuh. Ngeih lo awk ṭha lo Jesuh. Lam le biatak le nunnak. Zeizong a sertu, zeizong te ngeitu. Keimah lei ah na ṭan ahcun ka nunnak a tlamtling cang. Ka herhmi vialte tling cang. Bawipa na hmaiah ke ka kun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmu dih cang. Minung sinak in si kho lomi vialte. Minung sinak in si kho lomi vialte, kan Bawi Jesuh hmaiah cun. Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngeih lo ṭha lo Jesuh, lam le biatak le nunnak. Zeizong a sertu, zeizong te ngeitu. Keimah lei ah na ṭan ahcun kan dawtnak a tlamtling cang. Ka herhmi vialte a tling cang. Bawipa na hmaiah. harnak vialte ruat buin thlarau le biatak in Bawipa kan thangṭhat ṭhan hna lai. Maw Bawi Jesuh. Maw Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa. Zungzal na min thangṭhat si ko seh. Nolh ṭhan hna usih, Maw Bawi Jesuh. Asile kan Pathian thangṭhatnak caan kan van peh ṭhan hna lai i keimah nih Baibal Cathiang pakhat ka van rel ta lai. Salm fung 50 a hme 14 15 nak kha ka van rel lai. Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u. Harnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai a ti. Sile thlacamnak ka van ngei ta lai. Dawtnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat si ko seh. Zarkhat chung zong Bawipa nangmah nih kan rian ṭuannak hmun cio kan um kalnak cio ah lam na kan hruai i tuzan lei zong Bawipa nangmah thangṭhat ding Bawipa timhtuahnak kan neihmi vialte kan van peh ṭhan cang lai. Hlan kan in thangṭhatnak hi Bawipa nangmah sunparnak caah siseh law Bawipa na biathiang kan i hrawm dingmi zong hi pakhat cio kan nunnak ah a thar rian van ṭuan ṭhan law nangmah le a fek chinchin kar hlang zungzal mi kan si khawh nakhnga nangmah tu lam kan hruai ṭhan rih ko. Kan caan tang rihmi vialte na khut thiang chuak kan in chanh khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min thlan cam kan pang Pathian. Sile kan bulletin kha ei thlengmi pakhat hmanh um lo. Kanmah le caan te ah khan Pathian thangṭhatnak ah nan rak chuah cio nak lai kan in sawm hna. Keimah tu kha thawhlawm kholh lai ah khan voikhat ka van dir ṭhan te lai. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Arfi le khua, dum le khuari hna nih khin na thil ti khawhnak kha an langhter ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Fing le tlang le ramlak a ka chuah tikah thingkung cung va ti u ka thei hna. Tlangsang cungin khua le ram ka vun cuan i tiva te le thlizil thawng ka thei hna. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Pathian nih a Fapa kha zuah hin loin keimah ca thi awkah a run thlah cang. Vailam cungah ka sualnak kha a phorh i sualnak chungin ka luatnak hnga a thi. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak in a cun a ka kalpi lai. Khi tikah a hmai ah kun in ka biak lai. Pathian na lian ngannak kha ka chim lai. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Cawhlang relnak number 27 nak si lai. Tlangpi ah i sumnak. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paoh ah khan caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Ka chim duhmi cu hihi a si: Thlarau nih nan nun, nan nunning kha lam hruai hna seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna, thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian pekmi cu a hrawh ahcun mah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biakinn cu a thiangmi a si i nanmah hrimhrim hi cu cu nan si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bible Cathiang ka van rel ta lai. Phungthluk bia a ngan pathum a hme pakuan pahra kha ka van rel lai. Bawipa cu nan chawva le nan thil, nan thilri thei, theitlai hmasa bik hna in upat tuah. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na misur nennak khor cu misur hang in an liam lai. Cucu kan chaw Pathian sin kan peknak si lai i chawkholh lio ah leng Abigail Ling sin in Pathian thangṭhatnak kan ngai hna lai. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါအာဘီဒီနေ့တော့ရေဝန်းစွာစကပ်ပါဆိုတဲ့တခြင်းလေးနဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်ကိုချီးမွမ်းချင်ပါတယ်။ Pathian sinah kan ap hna lai. Kan nunnak kan nifatin dawtnak le zangfahnak he lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian Bawipa na min kan in thangṭhat. Zarhkhat chung kan tlun kan lennak le Bawipa kan um kan kalnak ah lam na kan hruai i bantukin tuzan lei zong nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Kan huan kan hawlmi chungin thluachuah tampi Bawipa na kan pekmi chungin atuzan lei zong na sinah Bawipa kanmah le kan siantawk le kan lung kan i thleh zat in na sinah kan rak put ṭhan. Hi chaw hi Bawipa mission rian kan ṭuannak caah siseh, na ram Bawipa a kauhtir khotu chawva a si i vancung pennak kha hi vawlei a kauhtirtu chawva a si khawh nakhnga na sinah Bawipa kan ap i thluachuahnak kan pek piak ko. Tuzan lei ah a rak putu chawva cheuhra cheukhat in siseh, kutput in siseh, Bawipa hmailei an nunnak ah thluachuah bongmal ṭhumh thlak chin ko hna tiah an ca hrangah thla kan cam. Cu lawng si loin hmailei zongah hi bantuk in Bawipa a zungzal in a pe khotu zumtu ṭha an si khawh nakhnga zong an ca hrangah thla kan cam. A tang rihmi kan nunnak kan chawn u thiang ṭhan buin lunglawmhnak he Jesuh Khrih min in kan in hal kan biakmi kan Pathian nung. Amen. Kan bulletin te kha nan van hmuh cio ko lai i kan biakinn ah hin thawngṭha a voikhatnak a kan chimtu ding kan sayapa Reverend Dr. Chan Nuam Mang zong siseh, cun a bik in hika zawn in Falam lei kan hawile zong group song hladawh sak ding an rak timhtuah mi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Rambuai ruangah ruahnak cu i dang hmanh sehlaw Khrih ah pumkhat kan si zia kha an van langhter mi cung zong khan lunglawmhnak tampi kan nei timi zong kha van chim ṭhan kan duh. Si atu caan cu Falam lei kan unau le sinin Pathian thangṭhatnak hladawh group song kan ngeihnak caan si lai. Caan ṭha in petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tu kan sak dingmi hla hi Falam Christian Fellowship Korea i hlathar Christian Worship hlathar kan tuah rero mi hla a si. Kan tuah rero laimi si. Tusun ah thazaang lak tlang dingah Bawi Khrih min in kan lo sawm si. Bawipa kan lo thangṭhatnak ah Thiang Thlarau kan lo ṭhu. Na duhdawtnak thangṭhat sai la sa in Bible siar le thlacamnak thawn. Nitin kan ṭulsammi na thu i Nun in sim in zirh salaw Kan sualnak hmuah na nan lan in in zaangfah i in ngaithiam hram. Tlun ka sualnak mual i ngaithiam i cohlang tu. Tlunnak zing zawtu i siter Thlarau Thianghlim kan lo tu le nitin kan nunnak in hruai law Bawipa ti in lo khawhnak aw Irelekshamo ka aunak hi Lungkuai in na mai kuli ka thlacamnak hi in cohlang sak hram aw. Kan. tu i nun in sim in zir salo kan sualnak hmuah na men lang i in zaangfah i in ngaithiam hram. I kut ka sualnak muah i ngaithiam i cohlang tu. Tunak zing zawtu i siter Thlarau thiang bik kan lo tu le titi kan nunnak in hruai aw Bawipa tiin ka lo kawhnak aw. Iran le Shamo ka aunak hi Thlarau thiang hi kan lo tu le nitin kan nunnak in hruai aw Bawipa tiin lo kawhnak aw. Iran le Shamo ka aunak hi lungkuai na hmai kun i ka thlacamnak hi in cohlang sak hram aw. Bawipa nang sunglawi sin seh. Khrihfabu thawngthanh hlan tiah khan thawng van thanh ta le van dir ka duh i Chin Hau Fi a kan hal la tin ruat hrim lo a si hrimhrim lo. Nan theih cia bantukin nai ah phaisa tete zong kan in pek kan in pek mi hna chungin khan thai ra lai mi tu zarh zarhteni cu ka hin ka nau le Boya siseh ṭhaṭha siseh an i sunglawi caan a si lai caah khan phaisa lei in pek khawh lomi tete le van in banh khawh lomi hawi sinin van kuat chommi tete zong kha nan um lai i ting nan sin a pha kho lomi zong kha um kho men. Cucaah khan a zei si paoh hmanh ah CMC cu chiat ni ṭhat ni ah ai zohkhenhmi le ai kilkawimi kan si bantukin ho cio paoh nan ni sunglawi nan caan sunglawi pek in nan rak kan telpinak lai kha hika hmun in Bawi Khrih min in van in sawm ṭhan le van nolh ṭhan hna ka duh. Tampi ka lawm. A lum maw? Tuchun tuzan lei mah tluk khualum zongah Bawipa thangṭhat ṭi dingin mah khan a rak chuak khotu zumtu nu le pa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Kan thawngthannak cu kan van peh lai i kan paisa cazin zong cu kan van chim ti lai lo. Kan zarhchiar thar zong cu nan hmai khah zong si lo tikah tunai zong kha maka in Pu Aaron nih khan hmaizarh ṭhitum puai zong cu a van kan thanh cang caah Khrihfabu zate sawm kan si. Hohmanh pel lo tein zarhteni ah ṭhitum puai ah kan telpinak hna lai upatnak he kan in sawm hna. Tu pum tuchun pumdi ah mino kum cheu general meeting a um lai caah khan hohmanh mino ka si ko a timi paoh pel lo tein mah ka biakinn ah tan in general meeting na kan kaipi nak lai upatnak he kan in sawm hna. Cawn hnih ni July ni sarih ni zan ah khan CE hruainak in CE training zong kan tuah kho. A kai khomi minung 25 in 30 karlak kan si. Zoom in si tlamtling tein kan dim kho. Hlawknak tampi kan nei lai tiah kan ruah. Nizan zong ah khan mission committee hruainak in mission seminar zong kha tlamtling tein kan tuah kho. A nuam ngaingai. Kan bia zong kha a dih menh lo nain neh hnu ah a kan timh piak ṭhan te lai. Khrihfabu caah hlawknak tampi kan nei ṭheo lai tiah kan ruah. Kan nubu president a simi Pi Kim Un he kha a kut ai khawng i sizung ah um lio si. Damnak tuan he kan sinah a rat khawhnak hnga le sizung in tuan ah a chuah khawhnak hnga damnak tlamtling a hmuh khawhnak hnga thlacamnak in thei cio hna usih. Nithum zan pumh zong kha mah hin bulletin chungah an van ṭial cang bantuk in nithum zan pumh hi minung kan tam chin thluahmah. A hlan ahcun minung 22 23 lawng kan si, atu cun 30 Zoom mi a ṭhu lawng hin khi 35 family in a ṭhumi cun 40 kar kan si cang. Kan karh chin thluahmah, a nuam chin thluahmah. Pakhat cio caan nan pek khawhnak ngai le nithum zan pumh ah nan rak kan telpi khawhnak lai upatnak he kan in sawm fawn hna. CMC group chat ah khan thawng an rak thanh cia bang khan kan hnu zarh kha Guangcin Khrihfabu ah khan hlaremh zuamnak a simi kha kan tel hlaremh te khan kan vai thawh ve rua tin kan rel nain minung 32 hrawnghrang kha kan vai tel kho. Mah kha khan zan pakua le cheu pahra hrawng ah khan mah kha kha an nih puai kha dih sihmanhsehlaw group chat in nan van hmuh bi kha CMC kha hlaremh thiam bik nan si tiah sil le phaisa ting thum le thong sawm nga kha laksawng kan hmuh caah khan hla kan remh piaktu thazaang a kan cawi piaktu siseh hla kan chimtu nan ca te cangah tampi lunglawmhnak kan nei. Bawipa tu nih in hmang chin hna seh law CMC hi Korea sin zongah pakhatnak kan lak khawh ve ko, hlaremh zongah kan thiam ngai ko ti kha ai tel khomi hna cungah khan kan zapi nih lunglawmhnak he thazaang van pe cio ta hna usih voi khat ten. Tu cu mithar donnak kan neih caan si ca lai i maka CMC ah kan sinah voikhatnak a rak i pummi maka ten kanmah sinah voikhatnak thangṭhatnak a rak tel khomi nan um ahcun zaangfah tein hmai ah van kan chuahpiak u law laksawng te timhlamhmi a hmemi te timhlamhmi kan nei i laksawng nan co dih hnu tiah nanmah le nanmah theihhngalhnak le introduce nan na kan tuahpiaknak lai upatnak he kan in sawm hna. Zaangfah tein hmai ah na kan chuahpiaknak lai kan in nawl. Laksawng a kan piak piaktu ding a sia thong. Ka min cu Lal Cross Ong a si ka si. Tu ka umnak cu Sihung si Jongwang dong ah ka um. Ka ratnak hi kum li a kim ciahciah hrawng. Kei ka min cu Sui Bawi Sui Nei Kim tiah in ko theo i kei cu Incheon ihsin ka ra. Lungawi. Kei ka min cu Lalte Ruat si. Tu Kura ka umnak hi kum li si zo Oidu ah ka um. Lungawi. Tuzan lam ah na kanmah biakinn ah thuthang ṭha sim in siseh, hlarem in siseh in rak telpitu Falam KFCF kan unau nan zate para tampi lungawi hna kan nei. Zaangfah ten khawm ṭhe tla tlung loin Chin Hau ah zanriah in hrawm ding in upatnak thawng kan lo sawm. Tuzan lei kan thawngthanhnak cu mah hi vial siseh law a dang a tangmi le kan hrelhmi um ahcun online in siseh group chat in siseh thawng kan rak thanh ṭhan te hna lai. Tampi lunglawmnak kan nei. Thla kan cam hna lai. Thangṭhat awk a tlak i biak awk a tlak zungzalmi kan Pathian, tuchun nangmah thawṭhan ni thiang zongah na tlang thiang ah kai kho in le nangmah thangṭhat kho dingin caanṭha nunnak kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk in na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian, kanmah nih kan fel tuk ruang le kan i zohkhenh khawh tuk ruang le kan ṭhat ruangah si hrimhrim lo. Nangmah dawtnak le na vel thawng tein hi dirhmun na kan phanhter. Kan Pathian, vawlei cungah ram nuam ram ṭha si vemi Korea ram le sining chung hna zongah cawngkawl kho dingin le khuasa tuntu kho dingin a kan chiatu nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Na kan zohkhenh, na kan cawmken. Kan Pathian, hika hmun ah hin mi zoh hawi hngar in vakvai in na kan chia lo. Na thluachuahnak a lam kip in na kan hrawmh. Nangmah nih teinak na kan pek. Na thluachuah hi kan rel lengmang tikah a tam hringhran kan Pathian na min thiang kan in thangṭhat. Lunglawmhnak hmanh hi chim awk hnga tluk in a chim zia kan thiam lo e. Kan Pathian kan chambaunak vialte kan ngaithiam ko sawh. Kan Pathian nung tu chun caan ah hin na ke hram i kan rak rat tikah sualnak chambaunak le tlamtlin lonak tampi a ngeimi minung kan si. Kan Pathian nung kan sualnak bang lehrul loin tuchun ni theng te zongah hin na tlang thiang i kan rat i kan Pathian nangmah kan in fuhnak hi nang nih kan pom hlawm law nang nih kan cohlang law sullam ngeihter law kan ca thlaw a chuakmi ni le caan ah kan serpiak ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian nung hika hmun ah na tlang thiang a rami na fanu na fapa hna hi sining ai dang leng luangmi kan si. A cheukhat cu Bawipa ngaihchiat lungkuainak le phurrit lungretheihnak he a rami zong an um lai. Zawtnak fahnak ruangah maw, rian kong ah maw, chungkhur khar ruangah maw, cawnkawlnak ruangah maw, a ruang phunphun ruangah phur a ritmi vialte hna, ngaih a chiami vialte hna nih nangmah sin a rami hnemhnak aw an theih ṭhan i ṭhawnnak he daihnak he Bawipa tuchun ni ah hin Bawipa an nunnak caan hi an hman khawh ṭhannak hnga ca dingah an thinlung nun ram ah Bawipa nangmah nih bia chim law hika hmun theng te an rak ratnak le maw kan Pathian nung kan minung hawi hna pakhat le pakhat kan i hmuhnak thawng hin maw kan Pathian kan chunglei ah phurrit vialte a zantertu a si i maw kan Pathian nung daihnak he inn lei kan lawi khawh ṭhannak hnga ca dingah nangmah nih thlaw kan chuah ko sawh. A cheukhat hna cu Bawipa lunglawmh thanuamnak le thluachuahnak rel in a rami zong an um hna lai. Kan Pathian an i lawmhnak hi karhter in maw kan Pathian nung an thluachuah hi nangmah rel zia a thiammi an si i tam chin lengmang in thluachuahnak a tingcomi an si khawhnak hnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian nung tuchun ni kan caah sunglawi tukmi ni le caan a si. Nangmah sinah thlaza kan cam i kan in hal bantukin hika Korea ram ah kan u kan nau a simi hna KC FK a simi Bawipa Falam Christian Fellowship Korea ah Bawipa Khrihfabu ai ṭhi hruaimi le a ṭhu dir vemi hna kan hawidawt kan unau tak a simi hna kha Bawipa a ruang phunphun ruangah caan saupi hmunkhat ah Bawipa um kho loin kan um. Bawipa hmunkhat te nangmah thangṭhat kho loin kanmah le sining cio in Bawipa nangmah rian kan ṭuan. Sihmanhsehlaw Bawipa tuchun ni caan ah na hmaika kun in thlaza kan cam i nangmah hmaika kun in Bawipa kan in halmi kha a tak in tlam na tlinter i Bawipa hmunkhat te tuchun ni ah hin hika Bawipa rian ṭuantu a simi Reverend Ca Nuam Mang le Bawipa a fale rual hna a naule hna kan sin te rai in thawngṭha i hrawmh khawhnak caan ṭha a kan pekmi cungah maw kan Pathian nung hi vialte khua a khangtu kan thlacamnak aunak aw kan ngaitu nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. Kan Pathian nung tuchun ni kan i tonnak le kan i tlawnkainak hi minung diriamh sawhnak men ca le Bawipa program dawh sawhnak men si loin kan ca sullam a ngeimi a si i thlaw a chuakmi a si i kan i dawtnak kan i tlaihchannak le unau pakhat kan sinak kha Bawipa hram a thuh a fehtertu a si i hika Korea ram le hmun ah hin Bawipa kan nih rual nih na sunparnak a langhtertu na rianṭuantu ṭha kan si khawh ve nakhnga ca dingah theipar ṭha nangmah nih kan zunter law tuchun ni unau kan i tlawnnak hi thlaw kan chuahpiak ko sawh tiah na hmaika kun in thla kan cam. Maw kan Pathian nung hi Khrihfabu FCFK hna hi Bawipa nangmah nih tam chin in thlaw chuah ko sawh hna. An rianṭuannak ah kan Pathian nangmah nih Bawipa rian ṭha tlaihter cio hna law maw kan Pathian nung an i ṭhithruainak ah dawtnak le tlaihchannak in kau chin thuk chin in rian a ṭuanmi an si i maw kan Pathian nung cite cun hika hmun ah thlarau tlau tlaihnak ah siseh Bawipa hika hmun ah na rian an ṭuannak ah Khrihfabu ṭhawng ngai le ralṭha ngai in pakhat le pakhat an i zohkhenhnak ah Bawipa tei a rialmi an si thlaw a chuakmi an si khawh nakhnga ca dingah maw kan Pathian nung Khrihfabu an ca an thla kan cam. Maw kan Pathian nung an cunglei ah Bawipa hi a zohkhenhtu hna Korea Khrihfabu le anmah he ai pehtlaimi vialte hna cung zong thluachuahnak um ko seh. Maw kan Pathian nung nangmah nih tam chinchin in thluachuah hna law Bawipa pakhat le pakhat i pehtlaihnak ah Bawipa pehtlaih zia a thiammi dawtnak he a ṭhangmi an si i maw kan Pathian nung Khrihfabu lianpi cel zongah Bawipa an i chuah i na ṭhithruainak hi a dam i maw kan Pathian nangmah sunparnak kau chin in a langhtertu an si khawh nakhnga ca dingah maw kan Pathian um Khrihfabu an cah hika hmun tein an cah an thla kan cem ṭhan. Maw kan Pathian Bawipa cu te cun a hlei khun in tuchun caan ah Bawipa na salpa nih thawngṭha kan chimh lai dingmi le maw kan Pathian um cu te cun a kan tlawnnak mithmai le Bawipa an tuahsermi vialte hi nangmah nih thluachuah law Khrihfabu kan ca zongah thluachuah kan tinconak ah can i nangmah nunzia thuk chin kau chin nunzia kan thiamtertu si khawh nakhnga ca dingah thlaw kan chuahpiak ko sawh tiah na hmaika kun in thla kan cam. Maw kan Pathian nung tuchun ni caan ah hin CMC Khrihfabu member kan dihlak ca zongah Bawipa thlacam kan duh. Maw kan Pathian tuchun ni tiang a kan zohkhentu, a kan kilvengtu nangmah na si. Zawtnak, fahnak, harnak, lungretheihnak phun kip kan tong ko na tein zeitik hmanh ah na kan kaltak bal lo. Hnemtu ṭha bik nangmah na si, damtertu sibawi ṭha nangmah na si, zohkhenh kilvengtu nangmah na si peng caah na min thangṭha ko seh. Kan Pathian tuchun ni caan thengte zongah hin taksa in dam lomi hna, kan hawi dawt hna, nu le pa hna, fanu fapa hna an dihlak caan thla kan cam. Zawtnak, fahnak i dang lengluangmi an si. Sihmanhseh Bawipa an duh bikmi le kan herh bikmi hi damnak a si. Cucaah Bawipa anmah le an i thlopbulnak zawn cio in Bawipa dam thian damtlinnak an hmuh khawh cio nakhnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Cancer in ai thlopmi vialte hna, cancer in Bawipa an i thlopnak in maw kan Pathian nangmah nih in tuar khawhnak pe hna law Bawipa CI an i ronhmi vialte hi Bawipa an pum chungah zawtnak hrik-rai a that khotu a si i Bawipa cuticun tikcu le caan chungah tlamtling tein Bawipa damnak hi inn lei ah Bawipa an lawi i nangmah sinah Bawipa lunglawmhnak a chim khotu an si khawh cio nakhnga ca dingah maw kan Pathian nan i thlopbulnak ah suingun chawva an i herhmi siseh Bawipa thazaang in siseh zumhnak in siseh zeizong vialte kan Pathian nangmah nih ṭhawnnak pe hna na thluachuahnak hrawm hna law maw kan Pathian nung minung lei in lungdonghnak pin lei ah kan Pathian damthiannak a ngeitu nangmah sibawi ṭha kha an cungah i langh ko sawh tiah na hmaika kun in thla kan cam. Maw kan Pathian tuchun ni caan thengte ah hin hi nubu kan president simi Lihana nu ca zongah thlacam kan duh ṭhan i khawndennak ruangah Bawipa hliamkhuainak ruangah sizung ah Bawipa tu i um lio caan a si. Maw kan Pathian ai thlopbulnak ah nangmah nih thlawchuah ko sawh caan rau lo tein lei ah lawi khawh nakhnga Bawipa ruh le khua le tit le vun Bawipa thahri thazaang hna Bawipa i si awh ṭhan i tlamtling tein damnak a hmuh khawh nakhnga ca dingah CI ai ronhmi le an thlopbulnak vialte nangmah nih thlawchuah law maw kan Pathian nung cu hlan bantuk tein rian ṭha zong a tlai kho ṭhanmi a si khawh nakhnga ca dingah damthiannak he nangmah nih lamhruai law sizung in inn lei ah Bawipa damtling te a lawi khawh nakhnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si lo hika hmun ah hin pumlawng lo in ummi hna Bawipa chungkhur khar hna Bawipa an caan thla kan cam ṭhan. Nangmah nih thluachuahnak na pekmi hna fanu fapa pomcawi ding in ai zoh liomi an si. Kan Pathian a karlak ah hliamkhuainak maw tlukrilnak maw Bawipa zawtnak fahnak ṭhalo vialte chungin nangmah nih khamh hram hna law Bawipa cuticun tikcu le caan na pekmi hna ah kutke pum tlamtling thinlung pum tlamtling tein Bawipa ai pom cawi i ni le caan a hmang khotu an si khawh cio nakhnga ca dingah maw kan Pathian nangmah nih hmai hoih hna law domhtlai cio ko sawh hna tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian hi Khrihfabu chungah rian kongah lungre theimi vialte hna Bawipa cawnkawlnak kongah lungre theimi vialte hna hi umtonak ṭhuttonak kongah lungre theimi vialte hna an dihlak cungah Bawipa nangmah sin a rami hnemhnak le nangmah nih ṭanpinak kha Bawipa nih nih an tinco cio i maw kan Pathian hlawhtlinnak an hmuh khawh cio nakhnga ca dingah na zaangfahnak hal in thla kan cam. An herhnak zawn cio Bawipa nangmah nih bawm hram ko sawh hna. Visa tawlrelmi vialte nih visa Bawipa tlamtlinnak an hmuh i umṭhuttonak kongah Bawipa tawlrelmi vialte hna nih umṭhuttonak ah serem tein inn le lo kongah maw Bawipa visa kongah maw a ṭhuto kho ciomi an si khawh nakhnga ca dingah Bawipa an tlangtlaknak le an ṭuannak cio le an khahkhannak kip ah khuaawng tonter ko sawh hna tiah an ca an thla kan cam. Rian kongah Bawipa lungrethei in an um sual nak hnga lo, rian kawlmi vialte nih Bawipa rian ṭha an hmuh khawh cio nak hnga ca dingah kan Pathian nangmah nih chimpiak hna law ṭanpi hna law hi ka hmun ah Bawipa rian lo in a vak a vai sawhmi kan um sual nak hnga lo nangmah nih chuahnak he lam kan hruai ko sawh tiah maw kan Pathian na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin Khrihfabu nih Bawipa program a ngeihmi pakhat nu pakhat Bawipa tlamtlinnak na kan pek a tang rihmi kan program tete Bawipa kum chuak lak in kan ṭuan chuah khawh nak hnga ca dingah nikhua caan ṭha kan pe law ṭuan thiamnak kan pe law rianṭuantu vialte i parupnak le nangmah mithmai zoh in Bawipa na sunparnak kha langhter khotu kan si khawh nak hnga ca dingah nikhua caan ṭha kan pe ko sawh. Caan rau lo ah maw kan Pathian kum cheu meeting zong a tuah ding kan si, audit an check cuahmah lio si. Kan Pathian nangmah nih Bawipa nikhua caan ṭha kan pe law tlamtling tein meeting kan tuah i cuticun Bawipa audit checknak zongah maw kan Pathian nangmah nih thlawchuah ko sawh hna. Bawipa thiamnak in Bawipa a herh i tuahmi a si bantukin kan auditor hna an thiamnak le an thilti khawhnak nangmah nih hmang hna in cazin kongah Bawipa tlamtling tein palh sualmi ti sualmi fian lomi um hngin lo tein maw kan Pathian nung zohdawh tlamtling tein kan ṭuan chuah khawh nak hnga ca dingah maw kan Pathian nangmah nih thlawchuah hna law dirkamh ko sawh hna tiah an ca hin thla kan cam. Maw kan Pathian cu lawng si lo Bawipa atu ah chusuk program zong Bawipa Khrihfabu nih kan ngeihmi program pi cal a tuah ding kan si. Maw kan Pathian cawnpiaktu saya le Levi zong Bawipa nangmah nih thlawchuah law ai timtuahnak ah kan Pathian nangmah nih bia chim ṭhan law ACMC Khrihfabu nih kan herhmi na bia kha Bawipa a thinlung nun ram ah Bawipa fiang tein a theih i kan ca Bawipa sullam a ngeimi le hlawknak lianpi thlarau in Bawipa kan i ṭhanghnak Bawipa bia le hla a kan chimh khawhnak hnga ca ding ai timhtuahnak ah nangmah nih Bawipa na bia ruah ko sawh. Kan sinah dam le lawm te na rak phanh khawhnak hnga ca dingah a khuallam vialte siseh ai timhtuahnak vialte nangmah kut thiang chung kan in chanh. Maw kan Pathian hmunhma kawl hawlnak ah tawlreltu vialte cungah nangmah thluachuahnak um ko seh. Bawipa thinsau lungfual tein Bawipa an kawl hawl i kannih nih Bawipa serem tein na bia kan cawn kan kawl khawhnak hmun ah Bawipa a can khawhnak hnga ca dingah Bawipa hmunhma kongah tawlreltu vialte cungah Bawipa na thluachuahnak um ko seh ti hika hmun tein Bawipa an ca zongah thla kan cam ṭhan. Maw kan Pathian cuticun Khrihfabu nih Bawipa kan herhmi hi a tam lengluang Bawipa kan herhmi hi kanmah hmanh nih kan i theih cawk tawn lo sihmanhsehlaw kan caah kan herh bik ningin lam ṭha kan hruai pengtu na si caah kan Pathian cu tuchun ni caan theng te zongah hin Khrihfabu nih Bawipa kan herh ning bang lam kan hruai ṭhan law Khrihfabu hi Bawipa minung duhnak na kalmi si loin nangmah duhnak a kawl thiam i thlarau ah Bawipa ai ṭhangphawk i dawtnak in a ṭhang i maw kan Pathian na sunparnak a langhter i na rian Bawipa thawngṭha karhternak ah kau chinchin rian a ṭuan khotu kan si khawh nakhnga ca dingah na vawlei thluachuah kan hrawm law na van thluachuah kan hrawm ko sawh tiah na zaangfahnak hal in thla kan cam. Maw kan Pathian Khrihfabu chungah upa bik in ngakchia bik tiang kan nunnak kan sining kan caan kan zeizong vialte hi nangmah kut thiang chung kan in chanh ko. Tuchun chan thengte zong i nangmah kan in thangṭhatnak nangmah nih Bawipa thlaw kan chuah Bawipa kan tuahsermi vialte nih nangmah sunparnak an pek khawh nakhnga kan sining kan zeizong vialte nangmah kut thiang chung chan ṭhan bu in khamtu na fa Jesuh min in thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Thank. Nihin cu Judson Sunday a si i kan ca a sunglawi tukmi caan sunglawi a si. A hlei khun in nihin ah lunglawmhnak hun chim hun langhter kan duh ko. Hika ah thawngthanhtu le pumhruaitu zong nih an chim cang bantukin nihin ni thawngṭha a kan chimtu hi hika ah Falam kan pastor pa Reverend Dr. Ca Nuam Mang a si. Kan hika ah caan sau nawn a um cangmi nih cun nan theih dihmi kha a si. Nupi ṭhit puai kan tuah tikah hin an dihlak tein an chungkhar tein an ra, thazaang an kan pek. Kan sin te ah hin nuam tein a ṭhu a dirmi khua a sami khi an si. Hika ah kanmah Laimi lakah hin kan i bochan taktakmi kan pastor kan siapa a si. Hi tluk in a caan manh lo lakah kan sinah caan a kan pek khawh tikah hin a cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim kan duhmi a si. Hika ah kan nau le kan fale hlarem dawh taktak nan kan sakpiak nan cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim kan duhmi a si. Tunai hla a sami nu pakhat ti kha a fanu a si i zeitluk in dah a aw a ṭhat ti kha kan hmuh tikah hika nu le pa hi zeitluk in dah upat thangṭhat awk an tlak ti kha kan hmuhmi a si. Kan president pa nih a chimnak ahcun kan siapa hi thawngṭha chim lawng kha a thiammi si loin hlaṭial hlaphuah zong a thiammi a si. Cun an nu zong hi David nu le pa ti kha a si i David nu zong hi hla aa chuahmi a si, a aw a ṭha tukmi a si ti kha kan president pa nih hin a kan chim i Pathian rianṭuantu chungkhar hrimhrim kha an rak si i kan i lawm tuk ti kha hun chim kan duh. Hika ah caan a kan pek tikah khika Falam Khrihfabu kha amah lawng pastor a si. Siapa zeitindah a si hnga ti kha a si. Sihmanhsehlaw pulpit committee nih kan zapi tein lungtling tein thanuam tein caan kan hman piak seh tiah kan nawlmi hna khi an si. Cheukhat nih pulpit thlen maw a si tiah nan kan hal i pulpit thlen si lo. Siapa le aika ah siamah nu zong kha kan sawm na tein Khrihfabu kha ṭhutdirpi a hau nu le pa taktak kha an si caah kan sinah caan an hmang kho lo, a ra kho lo. Sihmanhsehlaw kan fanu siseh, hika hawi le kom te kan nau le kan fale kan in hmuh hna tikah nan cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Tuchun caan ah hi bantukin kan sinah naih tein kan um, rianṭuannak ah ṭhatni chiatni ah aa hmu lengmangmi, aa dawmi, zeipaoh aa hrawmmi kha kan si. Kan pulpit te ah hin caan kan hman piak ve sehlaw, Pathian bia kan chim ve sehlaw, kan ruah ve sehlaw, a hmurka te hi kan Khrihfabu thlarau nun cawmtu ah cang ve sehlaw ti kha upa lei nih thlacamnak te he kan sawmmi a si i anih cu hika te ah caan zeimawzat te kha sianginn a kai a um Khrihfabu a zohkhenhmi a si hmailei zong ah Pathian nih damnak pe sehlaw tete hin pastor amah cu amah lawng kha pastor a ṭuanmi a si caan saupi ṭuan ding a si caah kan ṭhat kan chiat ah kan hmuh lengmangmi kan sia a kan dawtu a si caah hmailei zong atu bantuk te hin caan kan hman piak ṭhan sehlaw ti te kha lunglawmhnak le donnak bia hun chim kan duhmi a si. Kan fale nan cungah kan i lawm, kan naule nan cungah kan i lawm, kan siapa zong Pathian tu nih damnak pe hram ko seh. Kan Laimi caah, miphun vialte caah Bawipa tu nih in hmang ko seh ti kha lunglawmhnak hun chim ka duhmi a si. Siapa sawmnak caah kan kut pei beng hna usih. A hmaisa bik ah damnak cahnak caan ṭha caan sunglawi hin petu kan Pa Pathian hming sunglawi sin ko seh. CMC Khrihfabu sung i ummi zumtu nan zate FCF Khrihfabu minin i tawk ihsin nan zate cibai ka lo buk a si ti khal khi sim ka duh bet hai. Ka lungawi tuk ti lo bak kha cu sim ding ka nei lo. Ei, hi bangtukin Judson Sunday ah thuthang ṭha sim ding tla ei nan pastor pa in in sim tikah ka lungawi zet in sim ve ten lungawi zet in ka cohlang phawt i ka ve khatnak si tikah cucu a cang thei ko ding ka ti. Yang si ti le khon khi cang thei ding hrimhrim khi ka duh zet i hmaisa bik tla si i si nan biakinn ah cun ka khawm veikhat cu ka khawm dah MCC kawm bai nga si i veikhat ka khawm zo ruangah a ding sal ṭha pei maw ka ti rero nan chairperson ka cucu ka khawm zo ah a suak i cun ah ka ding sal leh lo cucu sim ka duh hai. Cule khon nan pastor pa nih in sawm tikah hi cu duhsaknak in sawm ka vei khat ka vei khat a leng suahnak si tikah ti a leng suahnak si tikah pastor ti cun tukhal tu kan si tikah ti camping crusade khi mai duh duh vak thei lo cu ti kawhhran khi Korea lam tla khi malte remcang pei maw ti khi a si tik hlo men si ahcun thu tampi in sut ding tikah khin cucu ka vei khatnak suahnak si i nanmah i sin tla in sawm ruangah khin ka tum hrimhrim timi khal khi lungawi thu sim ka duh hai a cang suak i ka lungawi zet in sawmnak para timi khi pastor i sin thokin nan zate para lungawi thu ka sim bet duh. Cun hi bangtuk hi ka ruat dah nan a hlan ah i thong nih 16 17 hrawng MCC meeting nak ah ve hnih ve thum lai ka tel i pulpit ei ching khi kan kan rel kan rel i kei kha cu hmun dang ah feh ding kha ka si i sinan ka contact rero i sinpi thei lo sile nanmah kha ra u ti sinpi cuang lo cun sin cu ka cawng deuh cu Korea cu a dan si lo si ding ka ti i cu cu zohman khi khat le khat tla hi kan tlawng thei lo hi mi hi ve khat nak si tikah tla hin a ṭha mi duhthusam tla hi a si. Cu ruang nan pastor tla hi an pahnih tla ka si mi hi tu cu special in sawm ruangah a ve khat nak si i tukum sung cu nanmah khal kan lo sawm ka ti. Cucu October hrawng ah maw kan biak ding i cucu ve khat tal nan pastor pa a remcang cang an pahnih khal si le pakhat suan maw nanmah nan hngih ding i cu in tlawng leh ding i hla tla nan keng nan keng leh ding i cule na kum lam cun kan remcang si le khon khi pastor pulpit ek ching ti ani khata ani khata hitin ching awk in khi kum khat ve khat te cha cu um thei se la cu a remcang zet ding he khat le khat la cu nan ma tla nan pastor pawl khal khi kan biakinn khi an hmu dah lo cu ti kan khawm dan te khal khi khat le khat hmu lo rori khat cu lu sing tla kan bang i cumi a ṭha zet ding timi tla hi sim bet le sawm bet hmailam ah tla hi kan CMC thawn ti kan mah thawn tla hi ve khat te tal khi khatin mi pali panga pa nan pastor pawl thawn maw khati te seh la cu lungawi um zet ti khal khi request ka lo duh. Cule thuthang ṭha Pathian thu lamah kan kan feh ding i tuni thazaang lak ding i ka hrilmi cu Luk 24 Luk 24 13 in 17 tiang ka run siar ding. Luk 24 13 in 17. Cumi tiang lawng ka siar ding. Ka sim dingmi cu a zate zik kha si ding. Cuih ni thotho ah Jesuh a rak tluntu mi pahnih cu Jerusalem ihsin peng sarih hrawng a hlatmi Emmaus timi khua ah an feh. Cule tubaite i thil a cangmi pawl cu an rawh aw vivo. Cutin an ṭong i an rel khawm rero lai ah cun Jesuh amah rori in a hung fuk hai i an feh tlang. Amah cu an hmu nain an theithiam lo. Jesuh in an hnenah, "Nan feh phah ziang thu so nan rel rero?" tiah a sut. Ka nolh sal ding. Anmah cu an hmu nain, amah cu an hmu nain an theithiam lo. Cathianghlim kan siarmi kan zate tlunah Pa Pathian nih thar thluachuah hram seh. Ka sim dingmi cu an hmu nain an thei lo. Ti me ma mian bu ti kha si ding. Thlacamnak kan nei ding. A cungnung kan Pa kan Pathian kan lungawi thawkkhumtu Cathianghlim thawkphumtu nangmah lo cun kan thei thei lo. A simtu, a ngaitu kan zate nunnak in tong tham hram maw. Jesuh min thla za kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Si tu ni hi e kan hmu vekin nan bulletin ah tla hi Jason Sunday ti kha si. Nan khuai a a khuai a tla nan dei thei i tha ten Hakha ṭong hi cu ka thei nain keimah ka ṭong ka ṭong thei lo. Jason thuhla tampi nan sak ti he nan mak nasa. CMC hi kan lo kan kan lo zoh thim ringring mi a si zeizong za ti nan ṭhangso zet tikah hin kan lo rinsan zet zeizong za nan nan khawm dan sin zeizong za nan nan timi par ah hin e kan lo upat zet timi tla hi sim bet ka duh hai. Cu Jason cu zo zo si kan ti le khon thumhai ruai ah thaisun July ni 13 khi a thleng ni ngaingai si i tuni hi Jason Sunday tiah hin hman a si i anih khi Mirang in cun the Christian hero of 19th century an ti. Kum zabi 19 i Christian hero ti cumi an timi pa rak si. The father of American mission ti kha si. American mission i papi a si. Cule the first American foreign missionary ti si. Ti ziang tlukin amak timi khi hmaisa bik te ah hin sim ka duh hai. Cule hitawk Bible ah kan kan fe ding i an hmun ah an thei lo. Kei tla hi ka hmun ah ka theih lo mi khi an tampi. Nan ma tla hi ṭha te ka thei lo mi khi an tampi. Bawlung puai World Cup ka zoh i aha keimah cu ka thei tu hrawng cu ka zoh ka thei nain an man tla in thei lo kei tla tampi ka thei lo. Si kan hmun ah kan thei lo. Mi tampi malte lawng a pawi lawng kan thei mi a tampi. Cucu hi to kan thei ngaingai lo mi a tampi timi khi sim ka duh hai. Hi tawkah Bible sungah Cleopas le a rual khal khi Jesuh an hmu nain an thei lo. An hmu rori na an thei lo. Cuti cumi thei a pawian fangi theimi khi rak um. Tiro tire dai mati bu te tiro tire dai mati bu nai nai chut chut mati bu ti ko mati ra ti me ti ti hrawng kha rak si. Cumi khi Bible sungah hin kan rak hmu thei. Jesuh khi a thei a thei ko, an sermon mi tla thei ko. Jesuh khi a thluntu sungah an tel ve. Nan Jesuh an thei ngaingai lo timi khi a si. Hi tawkah hmuihmil thei fiang ti hmanmi yong mo bu ti a da Jesuh be ti hmanmi yong a sim ho bu timi khi sim ka duh bet hai. Jesuh in a sut phah theo cu dungthluntu pawl kha ziang ti an sut ti le khon ci an tlang re an tlang leng re ro mi khi ti midang in te ziang tin in ti ti khi si ti a phi cu Jesuh cu an thei ko cu a hmil kha si lo ti himi physical kha si lo midang midang in ziang tin ti cu an su lala mi cu minung hlei nih khi nan nin te ziang tin in ti ti kha si lala cu Jesuh ti cu an thei ko nan si amah khi zo a si zo si timi khi a thei ngaingai maw in thei ngaingai maw timi khi a su duhmi a si timi khi sim ka duh ai. Tuni ah nang teh Jesuh na hmunan na thei ngaingai maw? Na hmunan na thei lo pi tla si men thei. A pawian fangin na theimi tla si men thei. Na theihmi khi a menmen a thu hla fangah na theihmi tla si men thei. Jesuh na thei rih lo pi, amah rori na thei rih lo pi si men thei. Cumi khi tuni ah hin ka lo sut duhmi a si. Na thei zo maw? Na thei ngaingai maw? Cumi cu khatlap in kan sut si le Khrihfa pawl in kan duh lo zetmi cu na piangthar zo maw ti kha si. Na piangthar zo maw ti mi su hi cu kan duh lem lo ti. Cucu a si, na tong ngaingai zo maw? Na hmu ngaingai zo maw nan nun ah? Na hmu zo ngaingai si le nun thleng khi a si. Himi Luke 24 sung kan zoh tikah Cleopas cu zo a si ti le khon khi Cleopas le a rual ti si. Zo si ti kan thei lo. Nain Johan bung 19 caang 25 nak kan zoh tikah zo si ti le khon ziangtin kan hmu ti le Jesuh thinglamtah kiangah Jesuh i nu a naunu le Cleopas nupi le Mary Magdalene khi an ding ti kha si. Curuangah Cleopas le a nupi a si thei men ti khi zum a um. Dungthluntu 12 sungah an tel cia lo nain Jesuh khi a 12 special ah sungah an tel lo nain Jesuh thluntu sungah Jesuh thluntu khi an tampi ve ti nitin an hmuhmi mipi lak ihsin an sermon ngaimi a thusimmi ngaimi thil maksak tuahmi hmutu Jesuh thluntu an tampi ve. Cucu an nupa a si thei khi zum um ziang si dungthluntu 12 khi a si lo. A tanglam ah kan sia si le an kir sal i dungthluntu hne an sim tikah 11 Jerusalem ah an feh sal timi khi kan rak hmuh. Curuangah himi dungthluntu khi Cleopas le a rual khi Jerusalem ihsin Jesuh a thi i a thawhsal ni ah Jerusalem ihsin Emmaus khua a feh peng sarih a hla. A feh i an feh rero lai Jesuh a lang. An kiangah Jesuh khi a lang i pathum a si. Pahnih an fehmi kha pathum a cang an tong i sinan Jesuh an thei lo ti si. Jesuh an thei lo. Kawl in cu ziang tian a ngan ti le thu tu rui mi si di cho lia si yue kuro phit i ko mati cha their eyes were kept from recognizing him. Anmah te an hmuhmi si lo in ti an mit khi Jesuh theih fiang lo ding in khi takhu tasong takhu an an mit hmu thei lo ding ah khar tinak a si. Bible sung lala kan zoh tikah Mark a san cu Mark 16 12 ah cun ziangtin a lang ti le kuro di chana to chana to ayong ku song liat ti si ti. He appeared in another form ti si. Khi Jesuh hrimhrim in tla khi amah in tla khi hi mi pawl i theih lo dingin a zuk a hmel khi theih lo dingin khi a lang timi khi a si. Hi tawk chungah cun kan hmuhmi khi cu cumi pahnih pahnih nen ah maw cu ruangah hin an thei lo khi a si a si ding timi khi hi tawk ah hin Bible sungah hin kan rak hmu te. A fiangmi cu Jesuh khi an thei lo. Jesuh in khi a hmel thei ti si lo in ti. Hi mi pawl hi in thlun rero in mu rero nain ka thawhsalnak in zum maw Messiah in timi khi in thei fiang ngaingai maw maw a pawian men in ka thu in in thei ka thu la in thei fang men a si timi khi a thei duhmi a si. Zo a si zo ka si timi khi in thei taktak maw timi khi Jesuh in himi pawl hnen i a langsannak hi a si. An nih Jesuh an thei lo. Jesuh ziang sin an rel rero ti si. An nih in eh nangmah lawng si lo maw ti Jesuh an sermon ciamco ti ka ruat ti eh nangmah lawng si lo maw Jerusalem in rami nangmah pa lawng khi himi thu thei lo Jesuh thu thei lo ka ruat rero mi Bible thiang thiang ka siar tikah cun Jesuh Jesuh nen an sermon ti thihnak i a tho sal tu Jesuh nen an sermon cu ti vini ve kan kan ton che ka Khrihfa tampi cu Pathian tu kan thei kan thei kan thei ti i Jesuh hi ra se la khi eh na sermon mi mak lo tuk ti khi Jesuh han sermon kan tum men ning ka zum na piang thal lo tuk ah na thei lo tuk ti ve rong ti cumi context khi tampi rak um ve. Cucu thudang se la ti Jesuh man khi thu a tho tu Jesuh ri khi thuthang ṭha an sim. Anmah le Jesuh an thei maw thei lo, an zum maw ti le zum lo, an thei ngaingai lo pi a pawian fang an thei. Cumi piatana khi a si. Tuni ah kan ram ah tla hi cumi tampi Khrihfa sungah tla hi cumi tampi kan rak um. Hi tawkah ziang ruangah ti Bible sung kan zoh tikah himi pawl in Jesuh khi an thlun rero na an thei lo. Cang hlei kuanak ah kan zoh a si le khon khi Nazareth Jesuh cu Nazareth mi Jesuh a si ti si. Nazareth khua i ummi Jesuh kha a si. Cumi cu prophet a si ti si. Jesuh khi prophet fanga an zum. Ti an thlun re an hmu rero nan. A thu thangṭha simmi tla an ngai rero nan. Mangbangza tuahmi tla a thihnak tla hmu cumi pawl Cleopas le a rual khi a thihnak tla Jerusalem an hmu nain prophet a si Nazareth mi a si ti. A pahnihnak ah an zum lomi cu yang si ti le cu Israel mi kulhuan khatnak Israel hruaitu a si ti si. Jesuh khi Messiah ti Pathian fapa ti an hmu lo i Jesuh khi Israel hruaitu rundamtu political leader ti Jesuh khi nai ngai hi kong song fanga nak mu. Pathian fapa rundamtu ti khi an mu ban lo, an thei fiang lo. Cule Bible khal an zum fawn lo. Bible an zum lo. An siarmi sinan Bible khi a thukham hlun khi an siarmi sinan an siar rero mi tampi an thei na an zum lo. Cule Jesuh thawhsalnak kan zum lo. Kan siar vivo si le. Jesuh a thawhsal an ti. Hlan ah an zoh i vancungmi nih a tho zo ti a um nawn lo ti a simmi kal nunau pawl an sim ti kha Jesuh nih a zum lo. Midang khal an va zoh i Jesuh a tho zo an ti an zum cuang lo. Anmah cumi pahnih khi an zum cuang lo. E Jesuh in nan nih hi in thei rih lo si cu in thei taktak rih lo si cu in thosalnak ka thosalnak la Messiah ka sinak la Pathian fapa sinak la in thei lo si cu hi zat liang lo in tlun nan ti kha Jesuh nih a thei. Cu tikah Jesuh Jesuh khal khi ve ni khal le a tong khi a fuh thei zet tu te hi tawk ah a tong fang hna cu nan va a lawm mam ve ti haka cu ziang te let ve ma cu nan va a ve tu tiang tu tiang nan zum thei lo cu nan zum thei lo i zum thei lo cu nan va a ve ti kha si. Jesuh khal khi a piat ve cu ve ti ve khal le ti mi khi a cu cu an zum thei lo an zum thei lo. An pahnih lawng maw ti si lo. Dungthluntu 12 a tanglam ah kan siar tiah dungthluntu 12 si lo 11 khi an tang. Judas Iscariot um nawn lo. 11 khal khi an zum cuang lo an lang nain. Himi pahnih in tla an sim na an zum cuang lo ti kha si. Jesuh Khrih an hnen ah an lang nain a tanglam kan siar si le an ṭih an phang dungthluntu 11 khi a piah ta na tio. Jesuh nih ka tho ding thi ka thi ding in that ding ka tho ding ka lo rundam ding ti kum thum leng a sim a sim rero sermon rero nan an zum cuang lo an thei cuang lo. Bible sungah ziang ti an ti 38 nak ah rin hmainak thinlung a nei tan te ah nei zumtu na si re na khom re lo tan te ah nei ring ring ta si men thei. Jesuh na thei rih lo ahcun na piangthar rih lo ahcun Jesuh na hmu ngaingai rih lo ahcun tan te ah an nei he he ziang ti si ve ti kha si ring ring. Zo la dungtluntu ziang tukin Judah Iskariot ka cu ti ca pakhat ah ka siar i Judah Iskariot khi Jesuh sermon mi kha kum thum leng a ngai a ti. Sinain a thei cuang lo Jesuh thattu Jesuh zuartu a cang. A sermon lawng si lo cu Jesuh mangbangza tuahtu nitin mangbangza tuahnak miracle pawl khe nitin a hmu. Sun zan an it an ei tlang. Neta bik ah a zuar. Jesuh a thei maw? A thei lo. Ti. A thei lo. Cumi cu Bible sungah hin kan rak hmu. Tuni ah tlai nang teh Jesuh na thei ngaingai maw? Na khawm rero nan tuni tiang Khrihfa na cang rero nan hla tla na sak rero nan Bible tla na siar nan Bible tla na zum lo pi tan tiah na nei rero tla si men thei. Jesuh ka bia na ti nan Jesuh ngaingai na tong hrih lo Jesuh na thei hrih lo a si men thei. Cumi cu khoina khoina ah khal khi majority a si ringring. Curuangah vancung ram kai ding khi mi malte lawng nan si ding ti ka si. Hi tawk dungthluntu pawl khal khi Jesuh an thlun rero nain an zaten Jesuh khi an thei ngaingai lo. Tuni ah Pathian na thangṭhat na zum na ti rero nain na piangthar rih lo. Jesuh khi a pawian fang na biak a pawian fang in na thei. A pawian ti yong lo be phit. Phit ne nai ne. Tuni na nunnak ah cheksa lo. Cutin a si le cu a poi zet ding na nunnak ti a poi zet. Dungthluntu pawl cumi Kleopas le a rualpa ziangtin Jesuh an thei. Caang 31 nak ah kan siar tikah ti caang 31 nak ah ziangtin an lang ti le Jesuh in sang rawl an ei tlang i Jesuh in sang khi a zem i thla a cam hnu lawngah an ei an mit a vang ti si. An mit vangter hnu lawngah khan oh Jesuh si lo sawm ti khi an thei fiang. Jesuh a thosalmi kha si lo sawm ti khi an mang bang. Oi Bible tla in sim rero mi khi cu ruangah kan thinlung sungah mei alh si lo sawm a ti. Anmah i thinlung te khi anmah i thei si lo in Jesuh nih a theihter an mit khi a vangter. Jesuh i tongthamnak thawngin an mit khi a vang tikah Jesuh khi an thei tinak khi si. Jesuh mi lawngah Jesuh si lo sawm Jesuh a thosa si lo sawm timi khi an thei. Hi tawkah a danglam zetmi cu caang 45 nak ah dungthluntu 12 khal khi Jesuh an thei lo ruangah ziangtin ti Jesuh in an thinlung an mit a vangter ti si. Ti he opened their minds to understand the scripture ti si ti. So Jesuh in an thinlung khi a ongter, an thinlung sangka an thlarau mit khi a tong tham tikah a vangter lawng ah khan e cathiang nim si lo so cathiang nim in simmi kha Jesuh si lo so a thosal mi kha an thei fiang lai. Jesuh i tong tham nu lawngah Jesuh i tong tham nu lawngah khin ti Jesuh a thosal Jesuh si lo som ti khi an cohlang thei lai, an thei thei lai. A cu ruangah hi tawk ah hin sim ka duhmi cu dungthluntu pawl Jesuh an hmuh i an thlarau mit a vang nu lawngah khin an ral a ṭha, an nun a tleng, thuthang ṭha an sim, thi an ngam, thlarau thianghlim thaw an khat nu ti Jesuh an hmuh nu lawngah khin thih tla an ngam, an nunnak zeizong dah a thleng theh. Cumi cu kan hmuhmi a si. Cu ruangah hin hi tawk ah hin piantharnak, nuntharnak timi hi mah te ti a theih lo. Tuni ah Jesuh na hmu rih lo tla si men thei. Unau ti Jesuh na tong rih lo tla si men thei, na khawm rero nan, Bible na siar rero nan, kum hi zat Pathian na biak rero nan, Jesuh na hmu rih lo, Jesuh na tong rih lo. Jesuh taktak nang na thei rih lo, amah taktak na thei rih lo tla si men thei. Curuangah nuntharnak timi khi cu e tuni cu ka tuisin ve ni ve khal le kan kum thar hi le nun ka thar thlang ding an ti ṭheu i tuni cu e ka phiat thlang ding e nun ka thar thlang ding an ti i mai zuamnak khi si lo piangtharnak timi cu hi tawkah Jesuh in a mit a vang a vangter lawngah Jesuh i tongthamnak van lam i tongthamnak Thlarau Thianghlim i tongthamnak lo cun nun thar a theih lo, mah te ka thar thlang ding ti a ngah lo timi hi e kan rak hmu thei. Cu ruangah nun tharnak ding cun Thlarau Thianghlim tongthamnak na ṭul. Na co zo maw? Na thar ngaingai maw? Jesuh na hmu ngaingai zo maw? Si a paw yan fang i tuni tiang na biak le lo. Tan tiah thawn na biak le lo. Nun thartu pawl cu an nun an thleng. Jesuh hmu fiangtu le hmu lotu a pawi an hmutu khi an danglam. An danglam tuk. Jesuh a hmu fiangtu, a theitu ngaingai kha cu an nun khi zate a thleng. An ruahnak kha an thleng. An zate a thleng. An nun dan kha a thleng. An hmuh dan kha a thleng. An tui kho khal kha a thleng. An ruahsannak khal kha a thleng. Ti. Aa lung si ko, aa lung a thleng. Paul khi zoh hnik ula ti. Paul khi Paul khi Farasi a si. Paul khi dungthluntu Paul Paul a cang hlan ah Farasi a si. Bible thei tak mifim tak a si. Farasi pawl cu ti ziangtluk in Pathian an bia. Bible an kai ve cu Old Testament ti Bible an siar, Bible an thei tuk. Farasi pawl cu Paul khal cu Bible khi Farasi lak man ah a theitu a si. A fim tukmi a si. Bible cu a thei nek nek. Farasi pawl thlacam cu a mak cu ti. Kan nih cu Farasi hman kan tluk lo ding ti thlacamnak ah pumpeknak ah thla tla kan cam. An nih thla an cam rawl an ul. Biaknak lam ah mi fel zet si. Sinain Paul a hlan i Paul kan Saul khi Jesuh a thei maw? A hlan ahcun a thei cu thei ve ko ve. Tira baw, tira do. Ani tla khi hi tawk i Cleopas le dungthluntu pawl eh Nazareth mi ka ta Jesuh prophet. Pathian cu a zum nan Bible a kai a kai nan Saul khi Jesuh a zum lo. Ti. Pathian fapa Jesuh khi a zum lo. Bible a thei tuk nan a zum lo. Cu ruangah Bible thei tuk nan tan tiah thon Bible kan zum lo pi tla si men thei. Bible Pathian thawk kum a si timi kan zum lo pi si men thei. Tunia na zum maw? Cucu Saul i piahtana a si. Jesuh a zum lo. Bible thlacam ringring nain Jesuh a zum lo. Pathian ka zum a ti on nain Jesuh Pathian fapa Jesuh khi a nong. Jesuh cu a thei cu thei na o Jesuh cu thinglamtah a tuar a thei ko. A thu la a thei menmen. Pathian fapa Messiah si ti khi a zum lo. A thei fiang ngaingai lo ti si cu. Cu tikah Jesuh eh Saul in Khrihfabu zumtu pawl a hrem ciamco tikah a hrem ciamco. Veikhat cu a Jesuh a hmuhnak, Jesuh a theihfiangnak cu ziangtin si le cu rangpar ihsin a tla te kan theih vekin zumtu pawl Khrihfabu a hremnak ah aw a thei Saul Saul ziangah i hrem Saul in zo so Bawipa na hrem romi na hrem rero mi Jesuh ka si a ti si Saul Paul a piangthar Jesuh a hmu fiang a zaw a ti Paul khi a piangthar i Jesuh a thu hla men si nawn lo Bible khi a thu hla men a thei si nawn lo i Jesuh amah rori kha a thei fiang Jesuh khi a thei fiang tikah a zeizong la khi a thleng a muh dan khi a thleng Khrihfabu a muh dan khal khi a thleng Khrihfa a hremnak tla khi a thleng a cawl siatnak a tuar rero mi khi a cawl a bang san a zaw ka palh si lo maw ka Bible theih dan ka palh si lo maw tiah hin a hmu dan a view khal khi a thleng thlu a ruah dan khal a thleng a tuah dan khal a thleng a nun dan khal a thleng mi hremtu ti mi hremtu in hrem tuartu a cang ti ziang tluk an thleng သူများကိုညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်တဲ့လူကအနှိပ်စက်ခံလူသားအဖြစ်ပြောင်းလဲသွားတယ် Thong song tla re ro mi nih vuak re ro lungphom re ro kha lungawi ze thong song ah kha hla sak tu a cang a linglet Jesuh thei Jesuh a thu hla men i thei men men hmu men men khi Jesuh amah rori thei fiang tu khon a dang lam aw Paul i nunnak in kan zoh si a dang lam ver ver tuni ah na nunnak te Bible ka na thei men men zumtu na si men men a hming fang i zumtu men men na si men thei kan tam hmun tin ah kan tam Curang vancung ram kai tu nan malte ding ti si ringring si Bible. Adoniram Judson kan fe ding i Adoniram Judson khi a thula ka zoh tikah ka share tikah ani hi ka focus nawn i ka uar tla ka uar ka siar i a theology ti ka uar set mi ka uar bik mi sungah a tel anun letri himi pa hi pastor innsang i ṭhang lian mi a si pastor fa a si fapa a nu le pa ne nih sin Pathian thu a thei Pathian thu a thei a nu in tla zir a pa in tla zir a pa sermon mi tla ngai ringring a lungtong ze a nau hang lai ah sinan a tlangval tikah a yue yau de kha college a kai i tekatu Bronze University a kai cumi tikah cun ziang a cang ti le khon ke prodigal son ti fapa tlan lo ah cang fapa tlan lo ah cang Pathian a zum nawn lo cu tawk ah America ah ziang si ti le cu friend infidelity timi khi Pathian zum nawn lo nak subject la an zir i Pathian um lo timi friend lami sin khi tampi a kalh lai pang khi si an tekatu pawl ah tla Curang tu tu hrawng himi ka himi an an background ka zoh si le ti nu le pa pawl tla ralring zet tu kan fale tlawng kai na Bible tlawng kan kai te ka ka si ziang an ofa tu lam hi cu ti hmun tin kim ah hin Korea tla cu ralring zet tu Pathian a um nawn lo kan Pathian a tar zo kan Pathian a thi zo ti ve ti olte ti cucu ito ka a Pathian thu thawn a nu le pa a ṭhang nan Fapa tlan lo ah a cang. New York lam ah bye bye a pek. Cathiam zet a si. An rinsan zetmi a si. Sinan New York lam ah Pathian um nawn lo. Eh, Bible cu Cathiang lim thawk khumi si lo pi. Eh, philosophical ca a si. A um nawn lo. Ayo, a nu le pa riahsian rak um. Adoniram Judson khi sim seh la ti. Nauhak te ihsin Khrihfa pastor fa sinah a ṭhang nain Jesuh cu a thei ve ko nain a thei menmen. A hmu ve ko nain a thei ngaingai lo. Tuni ah nang tla na si thei men. Unau, nang tla na si thei men. Na thei ngaingai maw? Nikhat cu a tlannak ah New York lam ah New York hai cu lai ah ṭhangso zet sualnak tla tam zet si. Sualnak a phunphun a tuah. A phunphun a tuah i a hlau a hlausannak hi malai a hming kan lang ding Jacob im timi khal khi a rual pa thawng e Pathian um nawn lo Pathian khawm tul nawn la e tulai te um ve Bible tla zum tul nawn lo te ne cumi Jacob M timi pa khi a si. Cu cu a tawi zong in kan sim tikah ti cu cu nikhat cu a khual tlawnnak ah a zan a ik ah minare a nai ah a um a thizik khan ah khin a riak ti si tui. Cumi te kan kan sim ding i a a thizik re ai zo himi khan khat lawng a tang cumi te khu khan ah ai zo ai zo ka thi ka thi ding a zo a zo ti re ro ayo ka thi thlang ding ti vansang ai ai zan var ai i thei lo. Mikhun tampi a sut aw. A zaw thih hnu te hi pa te khoina thleng ding hi mi pa te thihnak ah khoina thleng ding timi hi a thei fiang pe maw? Thi timi hi ziang tin si ding thih hnu te ziang mi um ngai ngai ke ka rual Jacob im khi ka Jacob im in a phi cu a um men ding a phi a nei men ding Jacob im in ai hi mi pa hi amah tla hi ei kei tla ka thi bang ta se la khoina ka fe ding ti khi amah le mikhun a ruat ciam cho tikah ne te bik ah cun thaizing ah zoh tikah a thi zo ti inn neitu pa nih Joshua hming a si Jacob im a si ai ka rual pa a phi a nei ding timi pa hi zianghmanh a phi a nei lo si lo sawm a ti. A piangthar cumi sin thok in si a piangthar a inn ah tlung i nete bik ah a tawi zong kan sim le a piangthar Jesuh Khrih a hmu hnu cun Bible tlawng a kai. Missionary a cang. A pum a pek. Kan zoh tikah ti thuan Jacob Paul thuanthu tla ka zoh tikah cun Paul a nun thleng timi khi thuanthu mawi bik si. Jason i thuanthu tla ka siar tikah hin Jason hi a nun thleng lo sehla Jesuh a hmu ngaingai lo bang ta sehla tuni ah kan Kawlram thuanthu pi tla hi a dang ding. Jason i thuanthu tla khi a dang ding. Jason tla hi zing mi si pei maw? Amai tum ta mi ahcun political leader ti an ram ah cathiam ze si ti si. Culai i ti university the pawl cu amak so ko an nih cun culai ah university an nei zo ti amak cumi cu amah tla hi tumtahnak tumpi hmingthang ding khi leilung tlun ah hmingthang ding lar ding khi tumtahnak an nei. Sinah hi tawk ah sim duhmi cu a zate Jason i nunnak khi Jesuh a tong hnu, Jesuh a hmu ngaingai hnu cun a nunnak zate သူ့ရဲ့ဘဝတစ်ခုလုံးအားလုံးပြောင်းလဲသွားတယ်။ဒါကြောင့်ပြောင်းလဲခြင်းဆိုတာအဲ့ဒါပဲ။သခင်ခရစ်တော်ကိုသင်တကယ်သိကျွမ်းတယ်ဆိုရင်သင်ရဲ့အသက်တာအားလုံးပြောင်းလဲသွားတယ်။ဟာလေလုယာ။သင်ရဲ့အသက်တာမပြောင်းလဲသေးဘူး။ဘာတစ်စုံတစ်ခုမှပြောင်းလဲခြင်းမမြင်တွေ့ရသေးသင်မခံစားရသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်သင်မပြောင်းလဲသေးတာပဲဖြစ်မယ်။Ti na nunnak ah ka piangthar zo maw? Nuntharnak timi kan nun ah na hmu lo si le na tu ni ah na piangthar rih lo tinak si. Cu Jason khi a cu cu a piangtharnak piangthar lo sehla Kawlram thuanthu tla a dang ding. Amah tamain tla a dang thlu ding. Kawlram hi ziang ve kan si pei maw? Buddhist ram tla hi a si men thei missionary amah hmai nol lo ta sehla. Kan nih tla hi cu sung ihsin kan suak tla si men khi tamai khi a ling le ta a cang ding sim tu mi si a nun tharnak timi khi ziang tluk in a thuan thu a mawi a bawa a tling tlu a ruahnak a mu dan thleng tlu Bible cu a Bible cu camen men a si timi khi Bible cu ai zo Pathian thawk kum si lo so Bible a palh thei lo thei lo timi ah hin a zum cucu nun tharnak ihsin a thok. Tuni kei tla hi ka ral ding zet. Bible tlawng kan kai rero i a hrekhat cun liberal tlawng ah kan kai i ka thlarau tla lo an ti. Liberal tlawng ah kai i rualpi hrekhat nih ayo liberal tlawng ah ka kai i ka thlarau a hlo a ti. Olte cu maw? He Bible criticism kan he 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 ti ne ta cun hlo olte. Casan vekin. Tuni ah Bible na siar re lo nan tuni ah nan zate zozo khal mu. Na hlo re lo tla si men thei. Paul an thei tuk. Nun thleng timi Jesuh thei ngaingai cu an zate an thleng. An nunnak an thleng, an ruah dan thleng, an hmuh dan thleng. Jason tla cu a ruahnak tla cu e e nai ngai i kawngsawng rampi kawngsawng sinak ding khi a tan ta a thleng. Tu kho ri a lung piang le tua re. Ziang tluk in a thleng ti le cun Braun Braun ah kawhhran tumpi mega church ah pastor tuan ding in an sawm. A pa tla a lungawi zu. No a ti. Nun nuam zetin hi tawk ah ka um thei lo a ti. hla pi ah ka feh ding ti si. A pa le an reh sian hla pi ah. Mi zohman fe dah lo ma thuthang ṭha ka sim ding. Ka nunnak ka pe ding. A ruahnak tla cun e nai ngai tama ramhrang ah ka lar ding timi khi si nawn lo a cem. Ziang ti a thleng ti le cun Pathian sunlawinak rangah Pathian sunlawinak rangah Pathian ram hrangah Jesuh Khrih rangah thuthang ṭha rangah ka nunnak ka pe ding timi a thleng tlu. A ruahnak Bible a hmuh dan a thleng tlu. A nun tla a thleng. A huatsuaknak tla a caw. A bangsan. သူ့ရဲ့မိုက်ရူးရဲတဲ့အရာဒုစရိုက်ထဲကကျင်လည်တဲ့အရာတွေအားလုံးရပ်တန်းကရပ်ရပ်သွားတယ်ဆိုတော့ငါ piangtharnak Jesuh Khrih tong timi khi na tong hrih lo ahcun sualnak sungah na tla rero men thei huatsuak cu ruangah huatsuak rero timi hi piangthar a um thei lo ka ti kei cun piangthar a tu si ding Jesuh piangthar a tu um so ka ti Bible tu kan sim rero mi kha Jesuh an thei na a pawian an thei an hmu rero ko nan tu ye physical appearance ti an zuk lawng an mu. Cu ruangah hi tawk ah na thar hrih lo kei cun ka ti na nunnak ah na thar hrih lo na tip hrih lo si na thar hrih lo Jesuh na hmu hrih lo si ko. Paul Saul san lai dungthluntu pawl Jesuh a hmuh hlan i Jesuh an bia an sermon ngai rero na cu ruangah sermon biakinn ah hin sermon tampi pastor evangelist crusade na kai rero nan Jesuh na hmu hrih lo pi tla si men thei. Curuangah kei tla hi ka beidong la Jesuh rori hman kum thum le ti sermon i te kan ni kan sermon ciamco i te kan piangthar thei lo tla hi tampi um cu ti. Cu hi tawk ah cu cu ka uar zetmi pakhat cu ti ka uar zetmi pakhat cu ka lo sim ding i Jason khi a lung a thleng Jesuh a hmu tikah Kawlram a thleng cumi cu ka sim nawn lo ding. A feh hlan ah tatana piu ti a feh hlan a set kat hlan ah ziang si ti le ziang si ti le khon khi New York ah Paul vekin second journey ti duty ah khai a feh sa hlan lai ahcun a huat suak in a pa ne ni sin a tlan fapa tlan lo vekin a duty ah khi sin cu ziang si cumi hi ka uar zet mi a si. Ka mang duk di i rei hi lo pam a hrekhat in tu tu san thar si lo in culai i amah san lai amah hmutu amah hmutu Pathian hnaṭuantu pawl in Jason hi yang tian an porh ti le cun dungthluntu Paul nakin a nauta lo a ti. David Livingstone nakin a nauta cong lo dungthluntu Paul bak a si ti si. Sin Paul bak a si ti si a hnaṭuanmi khi. Cucu yang si second journey khi a feh ve cumi cu yang a si ti le a thuan thu mawi na cu missionary a feh a feh hlan ah a zaw New York lam ah ka feh ta ding ziang si a tuah hlan lai a huat suak fapa hlo lau ve khi a um lai a thin na termi sualnak a tuahtu pawl khi ngaithiam a va dil ta ti si ti ziang tlukin suah maw ngaithiam a nga ko ကျွန်တော်ကိုခွင့်လွှတ်ပါအဲ့ဒီတုန်းကအဲ့ဒီခုနှစ်တုန်းကပြုခဲ့တဲ့အရာအကျွေးမပေးတဲ့အရာကျွန်တော်ခွင့်လွှတ်ပါအဲ့လိုလုပ်မိအဲ့လိုပြောမိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကိုခွင့်လွှတ်ပါအာဝတောင်းပန်ထွတ်တယ်ကျွန်တော်က missionary အဖေလာတိအဒံလမ်ဇတိlo a piangtharnak hi curuangah piangthar timi hi kan nih khi piangthar timi hi cumi si kanmah sungtla thuthang ṭha ka sim seu yang si ti le cun e sual ngaidamnak timi hi thupi na sa ti a suaknak a cawl Pathian ne na a Pathian cu in ngaidam ko mi ne na sualnak na tuah na thin na ter ding i ka lo thin na ter ding i ti kan chairperson hi thin na ter sela e Pathian ni Pathian nih in ngaidam ko amah kha ziang sial lo um ben sela ti anga lo cu ayo ka lo chui sungam ni da ti tu nya ne yo ti Korea tong ka thiam lo kami rong cu ka thiam ve cu ti chui sungam ni da in zang fara mo kan ni cu silam lam la kan theology a sual mi Pathian nih in ngaidam ko zang fa na ngaithiam dil tul lo Bawi Jesuh ta ma midang sualna kan ngaidam bangin ziang tian ti kan mai sualna in ngaidam maw ti si cu a tak i tul mi a si. Khat le khat pakhat le pakhat Khrihfabu sungah nu le pa tla ngaidam dil awk tul nu le pa tla ngaidam dil awk lo ahcun pakhat mistake te te tla cu pakhat le pakhat ngaidam na sualnak tu ngaidam a tul dil a tul ka lo tawngpan a si ti khi kan phurrit to kan pal ka pal a si timi khi kan tawngpan tul kan rama tla ti kan rama tla cumi si. Tawngpan ti khat le khat ka ngaidam ka palh in ngai thiam maw khat le khat ngaidam aw ti si. Tawngpan tla kan thiam lo. A ngaingai cu Jesuh kan hmu lo ruangah. Cucu Jesuh kan thei lo ruangah. Jesuh thei si ahcun nunnak khuasuaknak cawl. Adoniram Judson nih netabik ah netabik hi a thaw zet cu ti netabik hi vei tampi sim ding si. Adoniram Judson nih thuthang ṭha sim karen piangthar kutha phiu timi khi a piangthar lusu lu mai a si. A tamai sungah minung 30 lenglo a that. Lu tatama a si. Hiang tluk in uan minung pakhat that man ti. Lu tatama lu tatama lu chen ti cule khon damya thifir Adoniram Judson in thuthang ṭha a sim na a zirh rero nak to ne tabik ah a chin kat nak to a piangthar Jesuh a cohlan. Ziang a cang a nunnak mi a than nawn maw a than nawn lo mi mi a dodal maw a dodal nawn lo a huat suak nawn maw huat suak nawn mi thahnak mi mi zawmtainak hi a caw a stop a bansan apostle karen Jesuh Khrih rian tu ah a cang. Jesuh Khrih rian tu ah a cang. Rian tu ṭha ah a cang. Mi thattu pa khi a huat suak nawn maw? Mi a that nawn maw? That nawn hlah. Mi duhdawtu le thuthang ṭha Paul vekin nun pektu ah a cang. Curuangah nan nun ah hin thleng awknak, lungsaunak, na hmuhnak a thleng rih lo, na ruahnak a thleng rih lo a si ahcun na nun ah tepnak pakhat pa tla cu e kei ka piangthar nan ka thin sau thei lo nupi tla ka vuak theu ati ka ngai kan tlawng sia si ai ka kei cu ka thei thiam lo a va mak ve ka ti a piangthar rih lo si ka sia le si a piangthar si lo si ding ti cu ka thinlung a cang thei lo kan thinlung sungah cu curuangah hi tawk ah hin na piangthar si ahcun na nunnak thleng teng teng a ṭul Tura nuntharnak na nei rih lo si tu ni ah hin Pathian su to Nicodemus ne na Jesuh nih ziang ti Nicodemus ta cu Pathian thu thei tak tu a si a thu thei men Jesuh Khrih thu thei men Bible thei sinan Jesuh ne na ra i Jesuh nih yang ti ti zo khal hrinsalnak a nei lo si ahcun Pathian uknak a thleng thei lo ding ti si. Curuangah Khrihfa kan nunnak ah a ṭul bikmi cu nuntharnak a si. Nuntharnak na nei lo a si ahcun religious person men na si ahcun vancung ram na thleng cuang lo ding. Pathian na biak rero mi hi culture men a si ahcun vancung ram kha na ta si thei lo. Jesuh na tong rih lo. Jesuh tong rih lo tu men men a pawi ah tong tu men men Jesuh hmunan Jesuh thei ngah lo tu na si ding. Cumi khi phan um bik mi a si. Bible kan siar tikah hin a tamai hi cumi lawng lawng a khat. Curuangah unau Jesuh mutu fangfang thei lo tu na si pang maw? Jesuh a pawian men in na thei maw? Jesuh thu tampi thei hi piangtharnak si hlah kho. Jesuh thu tampi na thei ding tu ni tiang na kum hi zat sermon na ngainak Bible na siarnak Jesuh na thei rih lo pi amah rori na thei siang Jesuh khi zo a si ti aman tla mi sut theu na thei rih lo na cohlang rih lo na pom rih lo na zum rih lo pi tla si men thei na zum rih lo si le na cahnak in zong a ngah lo Bible sungah amah in Jesuh nih a tongtham Kelopas tla dungthluntu pawl tla thlarau thianghlim tongthamnak lo cun piangthar na theih lo tuni ah na nunnak ah na thar rih lo si le na tep rih lo si le ai zo ka piangthar lo si pei maw nangmah le nangmah sing kho Jesuh ziangah kei cu tuni tiang ka piangthar lai ka thei ul lo ka nun tla danglam lai ka thei ul lo mi nih thlarau thianghlim an ti i nuntharna an ti i kei ka thei rih ul lo ziang ti kum ah tla ka thei rih ka tep rih ul lo ka rangah meaningless meaning a um lo azo Jesuh nunthar ka duh thlarau thianghlim in tong tham ra maw nunthar ka duh nunthar ka duh ruahnak thar ka duh in bawm hra maw tiah in thla cam maw amah challenge aw nuntharnak na co ding na nun a thar ding thlarau thianghlim in na mit a lo vangter ding thlarau mitcaw si hlah usih Jesuh mutu si thei lo tu si hlah tu si Jesuh a thei fiang tu Jesuh a thei taktak tu mi piangthar tu nan si theina dingah nan za te tuan pa Pathian than thluachuah hram seh. Thawngtha chimmi thazaang nan ngah cio lai te zumhnak ka nei. Jesuh a hmutu taktak si. Jesuh a cohlangtu taktak kan si khawh nakhnga thazaang petu Reverend Dr. Chanuam Mang sin ah lunglawmhnak tampi kan nei. Si le tu cu kan zapi kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sak lai i Church pastor thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah Biakinn thiang a ra i amah a thangṭhat i a sinah thla a cam i thawngṭha bia aa hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih a zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in zungzal tiang dong lo hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan i lawm tuk. Pathian thluachuah an pe ko hna seh.